khawmtu ei Pathien hming chu inpakin um raw se. Lawmhai chu lawmpui inla ti ziek suk dik a, lawmhai lawmpui dinga hi zan hung khawmhai po po in rengin ka lo lawm lut cheu. Hi lawmna program hi kei Vekpi Vunromawiin ka hung kaithuoi ding a nih. Hun hmasa taka Aw Lalpa chungnung tak, Kristien Hlabu number 130 mipuiin lo sak ei ta. Hun hawng ṭawngṭaina Upa Tlangkhumlui a nei ding a nih. Lawmthu hrilna Pu Ebenezer nei ta, malzai Nuhak Jonta Zoparmawi le Nuhak Christina Hmangaikim an ni ding a nih. Hun bik Pi Lalpuichawng, Tlangval Hmingthangsei le puhai ko ei ta. Thuhril tawi le ṭawngṭai piekna Reverend Rorelfel, AEAM ICI a ni bawk ding a nih. Hun tawi hi hei hril pi lang, vawisun ei program hi zawnga hun hmang nuom taphawthai ta ding bik a nih, felfai taka hmang dingin hun hi ei pek a nih ti chu ei nei hung hmasa a nih. Lawmthu hrilna Pu Darneisang, a pa Zawlpan nei a ta. Ei hla nuhnunga dingin mipuiin a hmangaina ka chawiin Kristien Hlabu number 227-na ei lo sak ding a nih. Hun tawp ṭawngṭaina le ruoiinhlanna Reverend Lalhmingloin a nei bawk ding a nih. Chun hi vawisun catering hai kha dar 3 le a chanve tlung dinga beisei a ni a. Amiruokchu ruiṭhe ruka chu dar 4 bawr vel ei nei ding ti chu ei hang hmasa a nih. Tuta tarlanga umhai kha a lemchan dan angin ka hung ko bawk ding a nih. Awle, tuhin Kristien Hlabu number 130, Aw Lalpa chungnung tak ti hla sakin ei hun lo hmang ei tih. Lalpa kan Pathien, tui le kan siemtu. Tuisik kan ni lai, hma kan nei dinga mi buotsaitu Pathien. Kan chunga i ṭhatna ding, kan naupa, Tlangval Hmingthangsei Sinate, Lalpa, malsawmna ditum takin i lo pe a. Mi tam tak el an i chang phak lo, an i dawng phak lo. Lalpa, Assistant Commanding, i mi hlan kai pek leiin lawmthu kan hril che. Chu kan lawmzie suklangna ding, lawmna program hi la hin buotsai lo a. Keini program hmangtuhai, Lalpa, keini lai hung ṭhang ding kan fiel che. Keini lai ṭhang naw chun kan mualpho hma ding a nih. Chuleiin chun keini lai ṭhanga program a bula tawka tawp chen mi hung hmangtu dingin kan ti che. Kan hma tieng hun neituhai po po Lalpa, nangma hre zinga, nangma kuoma lawmthu hrilna lungril put zinga hun kan hmang theina dingin kan hun a bula tawka tawp chen mi ṭhuoi mi umpuina Sandamtu Isu hmingin kan ti che. Zan tieng India ram in zalenna hmu ni, Independence Day ni, sawrkar chawl ni bawk tiin kan sungkuoin hi kan sangpa Hmingthangsei Assistant Commandant thlin hi Pathien kuoma lawmthu hrilna le nu le pahai fielna ti ngaituona kha i nei chu a hun taka Pathienin a mi ṭhuoi tlung le a hmasa kan Pathien kuoma lawmthu ka hril a nih. Chun mi lainatu u le nau ruol ṭha tak tak fielin ka lo fiel a. Chu fiela umhai hi lai bula in mi hung pek leiin keini insungkuo aiawin hi lai bula ka lawmpui cheu a nih. Hi mi tam tak ta ding chun an sang nghal thei a, kan insung ta ding chun thil ropui tak a ni leiin, laina a ni tak a ni thaw thei naw khawma ei phak ang tawkin lawmna hung ser siem ei tiu ti hi vawisun program siem ei lo a. Chu lai khawm chun, tuta kar sunga zuk siem chawk a nia, phalam khawm ka zuk tia hi kohran tieng panga, an lawina kohranhai khawm a insiemtir ti mani ti khawm chu lungril lo a, amiruokchu, local committee-na zuk inṭhunga la hang vel, building vel le khan ei insiem ei ta, local tieng pang chu inṭhung ei ti. Tiin chuong chu thutlukna kan siem a hi, thil dang kohran tienga mi hi Hmingthangseihai, an inlawina kohran tienga mi kohran member-hai, local committee tieng pang insiem la tak tak kan hmu cheu a ni, thla muong kan lawm hle a nih ti khawm chu ka lei hril sa bawk a. Chun, hi lai hmuna program khai pu hong lo ban kiam kan ei hun khawm tui lo lang khan pa ding ruoi buotsai lo a, partner zong hai kan thaw khawm chu a ni lai zingin, a var zang ta ding tiin hi lai hmuna hun danga ei va thaw bawk a ni leiin catering kawl ni tiin kan hung buotsai a. Hi lai hmuna vawisun program ngai po po hi a tawp chen program a mi ṭhang pek a, pa ding buotsai ngai lo chu hmasenga kil sem ding khawm ei fiel bawk cheu a nih. Chun a tawp ding panga, inhmelhrietna deu hi thaw nghal ka zuk nuom a. Hi Hmingthangsei, Tlangval Hmingthangsei hai sungkuo hi inhmelhrietna ei hriet ta sa khawm ni sien la, hi lo khawm ei hmu el thei a. Chu chu inhmelhrietna hung thaw lang ṭha ka ti. A nu Lalpuichawng zuk ngiat pek sien la. Hmingthangsei a piengna nu ni. Min ṭhung pek rawh se. Chun Hmingthangsei hai unau a upa tak hi Pu Zarzolien a umna min ngiat pek rawh se. Zarzolien a dawt dawt in, Tlangval Hmingthangsei a umhai po lo thaw bawk ka ta. Pu Darsilam hai sungkuo, a nuhmei le nauhai khawm chu zuk ngir hai sien la. Saw tu ti sang ko la, thu pe ro. var takin nei a, Pi Lalmuonpui Lungthulien-a pasal nei a um bawk a. Chun nunghak, nurse an nei a, Lalenkawr, Singapore-a sin thaw um mek a, annihai chu hung ṭhang thei dawn a nih. Hi chu introduction kha kan kal thaw ni sien la, a dang kha chu a ṭul bek ka ti naw, hi lai stage tienga hin ṭhu lai hi. Ti le la ti ti khawm um a, ti ngaina anni chu thaw lo lo lang, Pi Lalkemzo, mi chu ngir pek sien la. Hi Reverend Rosung Sinate a nuhmei a nih. Vawisuna Hmingthangsei Assistant Commandant tling Lalmalsawm le Reverend Rosung Sinate unau an nih. Hi chu ka ngai thei sa bawk a, chun Lalhmasawn, ei Pastor Reverend Lalngillo a nuhmei a na, hi Lalmalsawm anni Reverend Rosung Sinate hai u le na naupang tak a nih. Chun kan inṭhakim bawk. Mi zuk ngir pek hmasa le ma hawng a. A pahai u le hi mi panga tia min ṭhung pek hmasa. Mi panga tia pasal pahni. An thi ve ve ta. An fahai po po an la mai. Chuong chu sungkuo inhmelhrietna chuong chu ka tawi te ka inthawk hmasa in ka lo ni. Nunghak Zonta Zoparmawi inpakna hla sak dingin mi ko a nih. Ka pute Hmingthangsei, hienga sin ropui tak el, Pathien malsawmna a dawng hi, lawm thei dinga a dawng hi ka lawmpui em em a. Ama tieng pei khawm Pathienin ṭhuoi pei sien ti chu ka ditsakna ka hung inhlan ni sien la. Chu chun, vawisuna hla sak dinga ruota ka um hi an hla dit em em el a nih a, khawvel hnena a nih a. Nisienlakhawm taksa bawrsawmna leiin, zani hmasa kai tawh khan ka khuosik char char a, ka khuosik puma um ka tia. Ka nu, duthusam ama ka nu le khat zawng lo khawm a, mi hriet thiemna ka ngen ni sien la, chu chu ei hriet seng khawm ka ring a, mi lo sakpui la. Pathien inpâk le chawimawina dingin khawvel hnena sak ka tih. hla ropui tak, rawl mawi takin a hung sak a nih. Jonta chunga ei lawm hle a nih. Awle, tuhin hun bik Pi Lalpuichawng a hun la ding ei ko a, chu zo chara puhaiin an hun hung la sunzawm ve nghal ding ei ko ve nghal a nih. A hmasa takin hi lai hmuna kan program siem mi ngaimaw a, mipui ding zozai a hunghai po po in rengin ka lawm pek pek cheu a, keini ieng ni lo hai kan program siem mi ngaimaw a po po hai lawmthu ka la hei hril ni sien la. Chun tuta ei program ei hmang zo ding fak le dawn hai kan thei ang tawkin kan hang buoipui a. Chuonghai khawm chu ei renga tu khawma fa naw um lova, fak seng dingin ei fiel bawk a. Nangni hai rawi mi hung pek naw inla, keini kha chun kan thei chuong naw nih. Kan mualpho ding a nih. Kan mualphona ding nangnin in mi hung hruk pek a nih. In chunga ka lawm hle a nih, chu chu lawmthu ka la hang hril hmasa ni sien la. Chun keini sungkuo kan khawsak dan vel tawitein la hang hril ka ta, ka ding zo pha le ka upa Thulkim ka hun hang tan met ka nuom a. Kei chu tlangram tienga um ka ni leiin ama hi ding lai leiin a. Anni chu a lo upa le sawrkar upa hmun ṭawng ta zawng chu in lo ṭha tek tek naw sien khawm khang lai khan in hang an lo nei ṭawt ṭawt ta khang khan ka nauhai khawm in vel in an nei te a khang khan ni lei ka hun ka hang tan ni sien la. Tlangrama inthawkin ei khawsa a, lai hin naupanghai sikul kai nuomin ei nauhai ei hei sie kai. Ka hang thak kai ṭan lem khan ka hei ve thla lo ding khan hi chu kumin lam chan ve chu ka hmang a nih. Lungthulien ka tlung khawm khan ka nauhai ngaina hin ka sip a, sin thaw pei lova um chang khawm tam tak ka nei a. Mitthli pum dan khang khan ei thaw a. Eini hai chu sawrkar upa hmun ṭawngpui ei ni naw a, ei thanui sik liu liu a ei thaw tak hai kha ei nauhai hin an hei hmang a. Anni khawm hieng lai an um hin harsatna tam tak khawm an tuok ding, an tuok khawm kan hriet ni sien la khawm kan kin bak chu inzuk rawn thei an chuong naw. Ana chu ei mamaw le ei ṭul Lalpan mi hriet pek a, a hma tiemin a hung um pei a, hung um pei a. Pathien hin kan hmai a mi ṭhuoi tak mei a. Pathien nauhai ei na, a changin sursietna hmuna um ei ta, a changin tuidamna hmuna in mi hriet seng a in suk. Khang lai, hi tienga kan hung kai khawm khan, keini khawm Zarzolien kha khang khan accident an tuok a, kha lai zinga khan, a pa khang khan ni sawm na hei nawk a. Khang lai huna khan chu ka hei ngai tawk. Khawvela hin kan nui nawk tik ni hi a um ta ti man ti khawpin kan ngai tawk a nih. Nisienlakhawm Pathien kuoma ka lut ta, Pathienin ka hma mi ṭhuoi a ta, tiin kei khawm thei ang tawkin ṭhang ka lak a. Khang khan hieng ang hun hi kei lem hin, keini te lul hin chu tlung phak kan ti ti khawm hi tu thu khawma ka sang phak naw nih. Mi nauhai a tlung ei lo hriet khawmin lawmpui an va um de aw ka ti a. Vaihai chan dinga ka sie nih, hi sin kan chan ding khawmin ka ti. Ana chu ka naupa khan exam a hang pek ding tak khan chu. Ana ka ti a, kei khawm ka buoi a nih. Nisienlakhawm Pathien kuoma ka ṭawngṭai a. Lalpa, keini chan ding khawma ka ti naw a. Nangin hi ka naupa mi thaw a nih, nangin i remruotna a nih, hieng hin exam ka pek ding tina mi hung ti a. Keini a ni chu, keini neka sikul ṭha a seilien le mi hausa nau an tam ta bawk. Keini te chai hin ieng tak chawk ko naw ning, ieng a ieng ka ti hlawm a nih Pathien kuom. Ana chu Pathienin ka nina hi a ni naw a. Kha hi hi tu hin hlawtlingna hai chang a, a tiemin SI hai ni le khan ka tu mai a. Pathien zar liu liua kan chang a nih ti ka hei hril nuom bawk a. Chun keini sungkuo khawm lo nei lo ei na, kei pa tawk ṭhang ei khaw a. Kei chu ka nauhai chu theina ding a ni phawt chun chu BA kin thil khawm ka nuom ka ti a. BA kin thil ding em chun Lalpan mi khawm ka lawm a nih. Ban kumpui hung tawh san ta sien la khawm hieng lai hmuna hin hieng hin khawsa kan ti khawm kan ring nawh. Lalpa zara kan hmu a kan chang vawng a nih. Nakie ta ei la ngaithlak a hai khawm han tuta ei la ngaithlak nawk pei ding hai le. Tuta ei sak lem ta sa mipui ei sak hai le. Khang hai po po kha keini hla vawng a nih ka ti a. Khang kha a nih. Pathien te ei ta Lalpa hin ei ta dingin iengkim an ro naw ni ti ka hang hril sa. Ka lawm luo hin hril ding le hang ti hmasak ding le ding khawm ka hriet khawm kan hmu naw hin kan hriet khawm a kei khawm ka hmu khawm a sawt a ka mitthli khawm a tlan zing a. Nisienlakhawm, sei tak hang hril khawm harsa khawm ka ti khawm a. Hi laia program hi hmangpuituhai po po in lengin ka lawm hle cheu a. Chuleiin chun ka chibai seng vawng naw ding cheu leiin ka chibai na cheu ka chang ding ban naw. Chun tuhin ka u aman a hun hmang sien la ka hun ka hang tan raw se aman ka chung taka mi. Vawisun lawm um e thang thil le. Na ka thang thang. A ni nge ama leng chun. Mi leng chun thang sai ma tu la ta tu la te lawm te lem ka ta tu tu la. Ni vawisun hin. Hmingthangsei hang chawimawi an nuom a ka nauhai. Thilpek inhlan an nuom a, chu chun thaw hma. Pawl 10 an thaw lai an thawk chanchin kha bawk den la thawk thil ka ti. Pawl 10 an thaw lai khan Hmingthangsei hi exam khawm kha thei ta lo ding angin a um an chu absent rawn nei khan. Ana, kei khan ka buoipui a, ngat u ngai ning um khan ka tut la na. Iengtin am a ni ding hi ka ti a, ka tut hnipuoi a. Ka thei tawk khan ka tut ila. Kha khan, hung ro hai se, hung exam ro hai se, hung um hai se. A ti a, pawisa sung ding a ti zat kha. Advance khan ka zu sung a, grace le khan. An ni inruol tlang char a na grace kha kha tina upa lem a. Chuong chun a, hung hai sien la tan hung a. Ka ngaizawng ruk nei ban ka ti ti ro hin chu min la ti a. Khang khan an ti zat zat a. An hung pa si a lawm hung kan ti em em a. Hmingthangsei a hming phel a. Assistant Commandant Border Security Force a hei ti ta ba ropui de. Nunghak hai khawm aw. Ei nau tlangval hai hming khel kha mu kha um se nei lo man. Vacancy ro kan nunghak hai ta ding. A tu ni no rem rem a. Ka tu lamen ka ti. Lalpui le Malsawmi. Sin thawng a ta an sawm ve nan nau hai an tak ve. Pastor ni lo rawng ka hriet tawk tu te la tu ka ti lung le na um lai. Fur lai ro ei hmu ka ba. Lo la. Kha ta ka kha. Mei ei hei sem a, a thing hlep hai kha. A hei kang a. Chu lai hmuna Herlen pa hung ang si ma tel tu ma ti na. Beidong an khang lai a. Nau sikul kai nei chuong an ta ka ni. Khang kha hmuna. Khang ang harsatna tam tak tura an lo chuong pui ding a na Hmingthangsei. Lawm um le ropui le ni ka ti le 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 la ni. A ni nge a hming ko ba khawm. A hmingin Thangsei dingin si hi an ko ka. A lo Thangsei reng reng lo ta. Lawm um ka ti ta lo a. Lalpui tawng ba le ka tawng ka pa. A nauhai upa fe fe hmu ti dam khan. Kan ṭap nasa ta lo a ta ti nu. I ṭap nasa em. Ka pek ding che a ni ta. Ṭap pa a lo hawng ka ni. Khang khan a, harsatna ram hin an pal nasa em em a ni. Kha kha lei khan Lalpan an ta dingin hieng ang hi ka lo lo. Kha lai khan chu ban phak khawm in ring lo a maw ni. Zinla khawm Lalpan ei ta ding hieng an ro la. Ei ṭhatna ding iengkim a mi lo thaw pekna ram dam hi ei hei ngai. A ropui ka ti a. Hmingthangsei. A sipai pin te ni an thaw dan khawm khan. A ring ma ti ta lo a. A hei fe ta khan a. Lekha poimaw hai dam khan thei lo ti lam a ni. Nupui, nu reng kai ni ma fe la ka pa ka ro ta. chen khan a hung hril hlak a nih. Ana chu ka puin, i zin hmu khan tak tak ana chu min tlan kan ti. Kha ang ka hung na. Hieng ang chen chen Lalpan ei ko ni ti lawm um nia. Kan kan tawl che man kan lap deu ra, nia ka ti ka lawm e. Hung ro le. Assistant Commandant Border Security Force an ti. Tina Jakob khuo zin angin saruok elin kan pen suok a. Tu ruok hin chu i malsawmna ka tiem khawmin Lalpa ka tiem seng nawh ti hla sak ka tih. Tuhin tlangval Thangthang ka ko ta. Le, vawisun hi lawmum ka ti khawp el a, vawi zat zat kan fielna ngai pawh, kum reng a chu ka hei ti ni sien la. Kei hi ṭawngbau thiem rak lo ka na, mi la ṭawng rawn bek bek lo ka na. Chun, ana chu, hi ka ti angin hi ka chanchin ka ti hi, hieng chen chen ka phakna hai in lai hang share ve ka nuom a. Keini hi insung harsa ve tak kan nih, Lungthulien a um kan nih, Lungthulien a um hai kan la chin. Churachandpur-a kan um kan class 5 kan thaw chau a nih, class 5 kan nih kan la chin, chite chau kan la nih. Khang khan ka u le in kan hung khi va. Ka pi hai thaw a nih, Bethlehem Veng lai khin, ka pute ram mi hai. An ni khan an ni lut. A thaw tawp an ni lut, chu ka u le kan hung. Khang khan kan harsa em em a, kan chang chu. Ei la naupang bawk a, hi kuoma kan tlawm thei khawm el a ni chu. Khang khan tlang ram an tuka hi tienga pawisa inthawn, pai inthawn ti khang an harsa thei em a ni. Khang khan a kar laka kan nei mawng chang dang ni kan hau thei em em a, ka u le khan. Chun khang khan hung fe pei ni. Rengkai kan um khan Sirmat-a khan kan kai, Sirmat Standard School. A kum tawpna tak a nih, an thaw tawpna tak a kum kan kai chu, chu zo a top class kan hung suk a. Chun a top class kan kai, a top class 10 ka zo a. Class 10, top class a high school kan kai lai khan. Ei pa, ka pa kha sawrkar sin nei ni lo, thir sut dam a thaw na, lo sin thaw da. A ni le, a sa ve nei em a. School kai kum ka kar chang chu ni kum. Ka ti deu hlak a ni hi. Uniform ṭha khawm i nei lo ngai naw, kum khata khan pakhat ka ring char char hlak a ni chu ei sawp fai a. School ei hung ṭin hin zan tieng ei sawp fai, zan kar lo la zing ei hung nawk pei hlak kha, khan mi lo tak. Chun i nei lo khawm a, ei kan hung lip ei kan chin lo hung dam in ang kan chin thaw hung in. Kha khan school hai kai kan hung thaw pei ni. Chun class 10 ka hung thaw khan. Class 10 ka hung kan insung harsatna le hai le sin ei lo thaw nasa ve bawk le khan sin thaw kha ka lo dik ve ve bawk khan lai khan sin thaw ma kha thaw ka ti ti ta ka lo ngai thaw. A kan sin ka thaw char char a ti kha kha le ti met ve kha school ka kai ta naw. Douglas. Na kha ka pa hai khan. An ti, ka pa hai ti naw kha, ani khawp el a kha, ka pa hai khan, kai naw ran mi ti ti khawm an hung tak tak lo khan. Ka se so tak ko le khan, se ko, hi, na ti ta ka lo pi lo, lang te pa na ma khan mi ti lo, ko ngai lo. Ko ngai le hi, a fel em em a mi hi, a ti ti te. Kan kai sung ko ko khan, in te nan, school fee, kha nga, kha lo, ti hai chen chen hi kan bat hlak a nih. Kan nei pha pha khan kan chu pek hlak a. Kha hai kha ama hin mi hriet thei em a. Kha khan. Ama khan hi mi hriet thiemna hau le kha school hai kan lo kha thei mi mi ning ka hriet a. Chun ka lungpui an mi chu hril pek khan ama khan. Hung ka hung kai nawk sien la. Nasa deuin thaw sien la mi ti kha. Ka kha thaw khan, thaw ngai ka lo school hai thaw kha. An mi lut kha kha khan. Kan ka la kai nawk a. Chun class 10 hai. Board exam ding selection kha pe khawm khan ka kai ve tawk tawk a ni khan khan ka hung kai ve. Chun class 10 hai khawm ti khawm class 10 ka second division a ka pass. Class 10 hung pass zo le khawm khan college hung kai nawk nai school ṭha chu nai kai thei nawk chuong naw. Ei ruol hai ni, khawlam ni kai ding ti khawm a, ei hril nawk chuong naw deu naw. A san chu, school fee matna khan, ei kai thei, ei kai phak ve naw. Churachandpur College a khan admission kan thaw a. Ka lung a hung ta lo le khan, ka hung kai ṭha lo kan college. Class 11 nen khan poi, mani zat ka hang kai. Class in man ko. Kan class 11 third division a kan pass. Pass lo ko. Class 12 ko chung ko ni. Class 12 ko pass khat, third division a ka pass ni. Ka mark sheet, result ending ka mark ya. Ka mark ka ṭha naw em lei khan. Ko ṭha deu ka naw kan class 12 la repeat naw ka la exam. Naw ka naw ka tu mane chu. A bang ni sim sim hi Purui bel ka kam te ama hi English department na ama hi. Hi kina mi lo. Ko ka ka ngai ma English la English ko ma ṭha ni a mi ti. Ka ngai ko a poi naw ka ti a. Purui bel a chu ka ko ka ti ko ka English ka la. Ka English ko la class ka nei ka ka. Ka ko class ka nei ka pe la. An chu result ṭha deu ka um, exam lai khom ka dawng nawk pei ta ka, ka. Chun, tuta sipai ka ṭhangna, ka ṭhang phut tirna hang ti ka ti, BA second year, third year ka thaw, final ka exam hman naw char. Ka exam hman naw char hi ka ruolpa Imphal-a Darbacha Command ma, ama hi khom min ru. Sipai, min tlan rawh, Meitei ni khom lo pi la ka ta, a ti a, ama, a poi naw ka ti na, a ka na mi lo pi la te. I calling letter hong ka, in calling letter ti hong ka, i ti ka in tlan ding na, hong la, Meitei ni ka kan te. Ka ba te ama ko la ka ti ma, a ding han kan ka ta, ta ka la. Pathien zarin, Pathien zarin ka bang nei ka ta, ta ding na si constable na si ka ta. Kha taka khan, kei khom hi nga lungril a lo inbuok theina ka nei chuong naw ni, a ti pei ti khom ka lo tum thei mani chuong naw ni, a khan khan, ka buok pei ta lei khan, calling letter hai khom hmu khan khan, December, April 2012 khan, constable ka join ta lei. Kha ka join kha. Constable-a ka join kha, hi BA final, nei kha final exam ding kan nei, hi BA kha, na kha ka join ding lei, hi khom, BA kha exam thei ta lo kha, kan sipai sung ka ṭhang kha. Kha ka ṭhang ding khom kan sung, kan buoi deu, kan buoi deu chu. Hi sin hmu hmasa tak na ni a na. Ang ngaituo ka, ang ngaituo ka. Lak di maw, lak maw di maw, an na chu pei ding a, lak reu ka lak ta, ka lungril a ka ta pa, ka ti ka chu na. Ka to, ka to, ka to, ka to, sin hmu hmasa tak na na. Ei hma ti ni, ko ti ni na, ṭhang ko ta ti ni na. Ei ko ṭhang ko ta ni. Ka su, ka su, ka training hai ka ko pe a. Ka hung dam naw. Ni chu ka dam naw, ka dam naw pe la, ka sik hai ka hung nei a, ka hospital ka la admit a. Chuan ka admit chu hi, kha nga, a vai ṭawng lak in hre bawk lo, ṭawng in hre lo, a buoi ta, ka pe la chu chu, ei ram ta nga buoi ta, ei suok na ni bawk le. Kha khan, ka pe ṭawng ka pe la ka nuoi ka phone a lai ka khom sung chu, a ni thei naw, ka thiam ding ka thei ni chu. I ding ang ta lo nai ka phone a lai. Ana chu. Pathienin ram ang ruok pei a, i khan khan ri khom a tawk ding khan chu kha, ka hung dam nawk met met a, kha khan training hai kha ka hung sunzawm nawk thei a. Chun le kha ka hung dam zo khan hi kan training zo bang man ka pa khan a hung na nawk a. Ka pa kha an rik deu khawp el a, hospital-a kan ni ta na chu hi kei kha hung suok thei bawk lo kan chu chu lai chu. Hospital-a ka ta chu zo chun ka u kha accident a hung tuok nawk vel khawp el a, pahni ni khan hospital-a hung man chu. A ngaituo ka ve ka hung khawp el a, na ka hung suok thei chuong naw chu. A tawk, a tawk, ka pa khan a mi boral sa. Ka training chu hma deu khan. Khom khan, a ruong kha chu hung man ta naw chu ka hung tho a chu. Ani khan hung suok thei naw le. Khan a lo har, a lo har sa ve. Khawp el a na chu khan khan. Kha kha, ka hung suok a, ka kir nawk a, khan training hai ka zu zo vong khan. Training hai ka zu zo vong khan, posting, first posting a, kan Gujarat training posting a, khan BA kha, ka exam thei naw a, ka lo exam naw khan chu. BA ka exam kha, lekha tiemna hun bek bek um ta lo chu khan khan. Back subject ka hung nei nawk a ni chu. Chu chu back subject ka nei kha, a kum nawk khan ka la exam ṭha nawk khan, a kum nawk khan ka clear phak tawk a ni. Chun kha ka hung graduate khan, lekha tiem dan ding hai, lekhabu hai ka hung inchawk a, khan khan khom khom, ka hung prepare, ka hung prepare, ka hung sub inspector. Kha kha nasa takin lekha ka thiem a, duty hmuna khawm ni sien la, a ruka lekha thiem chang khawm a um a nih. Constable lem chu, a bikin BSF lem chu a harsa, lekha thiemna hun, chawlna hun, duty, chawlna hun lekha thiemna hun hi a, ei ni khawma hlan a, ei tum lo a, ei ni kai cha ta khan ei thaw lem chu. Ei duty fe khawma lekhabu hi a chawi a, ka chang a rukin ka chawi a, ka thiem a chu. Chun zan ka duty khawm hin, ka khatin ka duty khawm a, light varna lai ka khawm a, ka lekha hai ka thiem a, chuong khawp chun lekha hai ka thiem nasa ve. Kha lekha ka thiem pei khan, 2015 khan hnuoi khan, Sub Inspector hi va direct khan, SSC hnuoi khan, pe khan chun a, ka tum zo. 2016 khan ka pek ṭha lo a, ka tum khan Pathien zarin ka hung thiem pei ni chu. Khang a ka hung khan 2018 khan Sub Inspector khan ka training ṭan a, 2019 khan ka zo ni chu. 2019 a ka hung khan hi lekha chu ka la thiem zawng char char ni chu, khang khan thla da lo la. A chung tieng a la fe fe thei chu si. Sipai ei thang ka si khan chu khu ba zawng char char ka ei hang ngai. Harsa ka le, harsa ka ti. Ding ka ding le khan. Ma tieng fe ta ding fe ka ngaituo ka lo. Ka thang nasa takin ka lam ni. Chu chun Sub Inspector ka training zo khan hi va Kashmir khan mi posting lo khan. Kashmir khan mi posting khan. Hi vur a man chu ka tum tak tak kha. Hi tak hin network ka hung lo. Thla nga thla ruk kha ka hang tak khan chu. Vur a hung khan. Sunghai khawm dik thei ni lo thla ruk. Thla li thla nga thla ruk kha sunghai lo dik thei lo. Ka hang hung tak a. Lekhabu kha ka chawi kai chawi a khan lekha ka hang thiem char char a. Chun khan 2019 khan chu. Chun hi kan prepare nasa khawp el a. Chun hi Assistant Commandant tawh hi va direct a mi UPSC-in a contact. A pu department pu ti nga ve ni kha. Ka lo pek ve zeu zeu a, voi hni vel chu ka lo pek ta na. Ti anga lekha thiem thei um naw lei khan ti. Khang kha thing chu. Chite chun a lo harsa ve met a nih. I department nek chu. Chite chun a lo harsa deu ni ka hre ta. Ana chu. Khang a lekha ka lo thiemna hai kha. A thawn in a fe naw ning ka hre ta. Nikum 2002 ta ka exam na hi. Nikum 2025 khan a ka ni exam na tak kha. A vacancy 2024 year a ni. Ka notification chu ka. Form hai ka fill up a khan ka va exam a. Kha Pathien zarin result, kan result hai kha a ṭha pei ni chu. Tuta tum hi chu lekha ka thiem bek ni naw a, a ang em a san chu. Kei khawm tuta ka exam kha inring lawk lo ang deu ka va exam thut angin a um le. Ka kum nawk ka la exam ṭhat, kum nawk ka la exam ṭhat tel ding ka tina, na chu. Nikum khan chu exam tum rak lo ka ni chu, na chu. Form ka fill up ka thaw le khan kha exam vel hai dam. Kong rem chang nawk ta pei le ka va exam thaw le chu. Ka va exam zo, ka va exam ang khan result hung hai, hung suok ang khan, ka result hai ka Pathien zarin a hung ṭha pei ang khan. Lekha ka lo thiem hma lai a, ka lekha thiem hai kha. Tuta tum khan ka sawr khawp el, ka sawr hle ni ka hre ta. San chu, tun kha hma, iengtin am i ti ding, lekha ei lo thiem hai tuta, ei hang en nawn nawk khan. Thiem penna kha mi pek a nih. Ka thiem nasa lo, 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 ka ve lo. Thiem ta lo, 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 chang pei a lo hin. Hi result lo hung tak Pathienin a mi pek a. Hi lo hung pek, pek a. Hi, eini kan sungkuo khawm hin kan lo, result lo hung lem lem. Um dan ding um a vang a Pathien kuoma lawmthu ka hril a. Hung suok char khan chu ka nu khawm ka phone khan, ka nu ṭawngṭaina hung khawp la, Pathien chu phone a, video call khan hung call a, ṭawngṭaina hung khan, kan lo em a. Chu, veng hung suok ding kan believe a, kan veng hung suok pha tan le, a ropui em a, lawmna program sin reng reng hi kan ta kan sungkuo kan indawn khawm a khan. Hi vawisuna ei program kan thei tawkin kan hung siem ve chu a nih a. Chun zan tieng hai khawm ruoi hai kil dingin hi kan hang thaw kan thei tawkin vawisuna hai po po hi, a tawp chena mi ṭhang pek a zan tieng huna hai bu fak tla a, hlim taka awp tawk a pasing dingin, a tharin ei khawma ka lo fiel na sin na cheu. Khaw chu ka hril thei tawk sin na ka lo. Thu tawite ṭawngṭai pekna nei ding Reverend Rorelfel, AELICI, hun la nei ko a nih. Vawisun lawmna ni lawm taka hi hun tak el hmang dinga sakna mi ka ko um hi ka lawm hle ni, lawmthu sa ni. Tlangval Hmingthangsei a hlawtlingna a hung hril a, a ropui ka ti khawp el. Ka lungrilin ka lo chan a um a, um pangngaia um a, rifleman pangngai tawka kai sang phut chu an lo ti kha. A thu hung hril a tawk khawm khan ei hriet a. Chuleiin chun an rimna ra kha kha a ra a sik a nih ti kha ei rengin ei lungrilin vawngin hawn seng inla chu, iemani bek chu ei sungkuo hmasawnna pakhat bek chu a um seng chu ka hei ring a nih. Sungkuo tin hin thei tawpa suoa, tha le zung a seng a, lungril a seng a, hun a pek a. Chu chu Lalpan mal a sawm a. Hi chen hi a tlung an ta ti kha, a thuhril an kha ei zuk hriet a. Lawm a um a, entawn tlak niin ka hriet a. Chun inza a um hlein ka hriet bawk a nih. Chun a kaisangna hi ka lawmpui hle ti mipui hrietin ka hei hmu ve bawk a nih. Awle, a tir khan, over phone-a inthawk chun infuina thuchah tawite amanih ti le ṭawngṭai pekna ti khan a, hi program official taka induonga hin infuina thuchah ti kha a hranpain an ziek lang chuong ta lem naw a. Thuhril tawi ti khan a, thuhril tawia khan chu a topic khawm chu siem pekin a um chuong ta naw leiin, infuina hang ti tak khawm a label kha ka hang en a, ka zuk ngaithlak a, keia infui ruol khawm niin ka hriet naw a, hlawtlingna kha entawn tlak lem niin ka hriet a. Chu ruol ruol chun Kristien ei nina le inzawmin Pathien tieng pang en zing kumin, ama tieng panga dinga thu inchan nuom amanih hang ti ka ti chu tawite insuklang ka nuom a. Chu zo chun a ta dinga ṭawngṭai pekna hun hmang ka ta, chu chu hun ka hei zo el ding a ni ding a nih. Pathien thu suklang ka nuom um a, hril tawi ti a na, sawt ka hril naw ding a nih. Nisienlakhawm Daniel chun a lungrilin lal bu fak le a uain dawnhai chun ama chu insukpawrche lo a tum tlat a. Lal bu fak le a uain dawnhai chun ama chu insukpawrche lo a tum tlat a. Chuongchun mi tillakhai hotu kuoma chun ama chu an sukpawrche naw theina ding kawng chu a hni a. Hi chun a dang la hei suklang sa nawk ka tih. Chun Kaisari khuoa a hming Korneli mi pakhat a um a, Italy pawl, Italian Regiment, chu pawla sipai za hotu a nih. Pathien ngaisak mi a na. A sunghai po po le Pathien an ṭi hlak a. Mihai kuoma thil tam tak a pek hlak a. Pathien kuoma khawm a ṭawngṭai rawp a. Hi ka hei hril nuom chu hi hi nia. Babulon sala intang tleirawl, an Pathien, Israel Pathien theinghilhai sien, be ta nawhai sien, Babulonhaiin an ring, an biek, an zui hi be ve ta sien, ti nuomtuhai rama salin an van tang a. Amiruokchu a tawi zawngin Pathienin mal a sawm a, thiemna inril tak nei tlangval tleirawl Daniel a thiemna le Pathien malsawmna a chunga tlung chu khawvel lal Nebuchadnezzar khawm hin a ditsak hle el a. Chu a ditsak suklangna a chun lal uoin le lal bufak, lal dawkan inṭawmpui dinga a offer hi khawvela ding chun hieng neka ditsakna insang, khawvela ding nek chun hieng neka thakna um lem hi a um thei ta ding ti ngirhmuna Daniel hi khang hun lai khan um a nih. Khang hun laia Babulon ram ropui tak, ṭhuoitu ropui tak, lal ropui takin a bufak inṭawmpui ding, a dawkan inṭawmpui dinga a offer hi a ropui hle a. E khai, lal meuin a dawkan mi inṭawmpui a i tum ka ti ta, ti lungrila zuk hriet a, zuk ngaituo chun umna khawp a tling a nih. Amiruokchu Daniel-in a thlir dan chun kha ringnawtu lal ropui takin a uoin dawn le a fak hlak kha van Pathien mithmua porche thil le Juda sakhuo inṭhuoi dan le inkal tak fak a ṭhang sa hlak leiin Lalpa mithmua porche thil le Juda sakhuo dan le inkal fak thil naw a ni ti ṭhang sa hai faka insukporche lo a tum tlat kha Lalpa hmaa a ringumna suklang nana Pathien a ṭan zie, a ring zo zie a suklangna khawm a na. Chuong chun a ngir det tlat a. Lal ditsakna lawm em em a, a dawkan inṭawmpuituhai nek daiin Daniel khan malsawmna an phak lo a dawng met ning a nih ti tak hi tlangval Pu Hmingthangsei khawmin a hma tieng peia a lungrila vawng sien ka hei nuom a. Ei Kristien thuring le inkal offer khawm hma tieng panga hmu um naw a tih ei ti thei naw nih. Ei ring Pathien mithmua porche thil hma tieng panga kawt lien tak zuk lut el theina ding dam, zuk dawng el ding dam, ditsakna chi dang dang khawm la um thei ngai a nih. Chuong huna chun hieng chen chen mi ṭhuoi tlungtu ka Lalpa ka Pathien hmaa hin ka porche phana ding a ni am? Kristien ka nina le inkal tlat a ni ding am ti hi lungrila vawng tlat sien ka nuom a. Chu hi sin ropui tak a chel mekna hma tieng a fe peina dingin hi chu a nun ṭhuoitu'n hmang sien ka nuom a, ka hei incha mawl mawl a. Le inchana thucha tawite ka hei ni hai chu a thar takin Lalpan mal mi sawm pek raw se. Tuhin a ta dinga ṭawngṭaina hun ka hmang ding a na. A hranpain kut hienga van nghat khawm ni lovin hieng ang hin ṭawngṭai pek ka ta. Chuongchun hun ka hmang zo el ding a ni ding a nih. Chu chun a Bible-a mi ni lo thil pakhat ka la hei hril sa nawk nuom chu tlangval a la ni a. Hun la hung inher pei a ta, nuhmei khawm a nei la hung ṭul ding a na. Chuleiin chun a dit zawng le ṭha a ti zawng nuhmei ni sien ka ditpui a. Chu lai zing chun ka hei ditsakpui zuol chu iem a na ti piengpui ngeiin hmei thang sien ka va nuom e. Chu ka la hei sa a nih. Awle, a ta dinga ṭawngṭaina hun ka hei hmang ding a nih ti khawm. Aw, ṭawngṭaina ka nei pek tawk el ding ni raw se. Aw Lalpa kan Pathien, Lal Solomon, Lal ropui, Lal var em em, Lal David, ka lungril a phut mi ka hmu ta, van Pathien hring meu i nih ti hi la hai sung khang ang ngirhmun inngirtirtu nangma i ni a. Tlangval Pu Hmingthangsei khawm a tumruna le an rimna le a ke penna hai hmu zinga hi chen chen tlung thei dinga i malsawmna i dongtir a ni bawk a. Ropuina le chawimawina kan pek che. Aw Lalpa, i nuom tak hai kuoma hausakna dam, varna dam, inzakaina dam i pek hlak a nih ti i thu Bible-a kan hmu angin, Tlangval Pu Hmingthangsei khawm nangma ṭhangpuina le malsawmna zarin sin ropui le inzaum tak hmuin nangin i dawng sang a. Hi a hma tieng panga kal a chawina ding po poa inthlathlam lo ding chein ka ngen che a. A chung tienga hliekhuotu Pathien ni zing ding le a chang ding le voi tieng, a hnung tieng le hma tienga inhulkhumtu Pathien hring ni thar pei dingin a ta dingin Lalpa i malsawmna ka ngen che a nih. Silai mu ṭium laka dam, thi theina hmelma laka dam veng himin, aw Lalpa, lamin tlunin a hringna hi him taka, ṭha taka pension suk thei dingin veng rawh, ṭhuoi rawh tiin a ta dingin kan ṭawngṭai a nih. A lampui hraw po poa kut ke kim loa piengsuolna ṭium tak hmelma laka dam, aw natna ṭium laka dam, Lalpa, tuok theina tinreng laka hum tlat dingin ka ngen che a. I lunginsiet ditsakna kha ning lai khawma Lalpa, inthlathlam naw rawh tiin a ta dingin kan ngen che. Aw Lalpa kan Pathien, hmangaitu le lunginsiettu, hmabak hmabaka tuta inthoka pen tina penna ding po poa nangma a hmasa taka sie pei mi ni dingin a lungril khawm nangin veng him dingin ka ngen che a. A kal chawi tina nangma kal zawng thil hung lien lem thil thei laka nangin veng him ding chein ka ngen bawk che. A sung le kuohai ta dinga lungril sukdingtu le suklawmtu ni rawp pei ding khawmin i ṭhangpuina ka ngen bawk che. Tlangval khawm a la ni a, a hma tieng panga a lungril dit zawng le ṭha a ti zawng nuhmei dit um tak khawm ṭul i ti huna pe dingin ka ngen che a. A sung le kuohai le a chipuihai ta ding khawma an lawmpui mi nuhmei khawm Lalpa, pe rawh tiin kan ngen sa. Chu po po chu i hming ropuina ding ni sien la, Sandamtu Lal Isu Krista hmingin kan ti che. Amen. Tuidawn room dangcharhai ta ding tuta ei hung floor le ground floor dispenser lak thei ni chu ei hung hriettir a nih. Le Punglawka um ta ang khan hun tawi tuta ei program nei hmanga hmang nuom tak phawthai copy um loin hun ei hawng ding a. A hmasa takin lai zin nakie ta hmunghai ei ko kha an lo zo ta a ni chun hun hung la hmasa bik hai sien la, chu zoa a danghai hun hmang nuom tak phawthai hun an hung lak zawm ding a nih. Chuong anga hun hmang ding tun hun ei hmang ta. Kan tupa chawimawi ni nga, pui khawmtu ei Pathienin ropuina ka lo sen. Vawisun hin ka lo ṭap met met ran a nih. An puhai tak hi a hmasa na su hril lang, an puhai tak hi keini kan nia. Kan an hmu thei ma ding ka tih. Thawleni khan kan hung tlung a, kan pa le ama doctor pan a mi ti nga pui leiin. Kei pui pua ma ngai leiin kei ka hmu a nih. A pu chu a pi ni khat maw, hmun khat ei ti maw. Chu chu ni lo ti thiam el lo. Vawisun hin nuom ka hei em em a. An sikul kai lai khan chu na hmu lo man ka mi na hmu suok ur ur a. Ka thil suol an naw chun 1990 vel, 99, 99 lai hai vel ka ngaituo a. Mi tam tak chun mi la hi ni ti ve te vel a in se te kan ve a. Khata ka khan kan um a. Ka u Laldinglui bawng in ding a ta a bawl a. Bawng in a chun bawng hman loin mi thiam maw kan tiu le te hai umna ding a. A mi lo bawlpui kha lo ni zing a. A mi zuk kha Hmingthangsei kan bawl a khan an hung um a. An puhai harsa bawk, an ni harsa bawk. Ya, inpetu thei bawk tak um chuong lo khan kan um nawk nawk a. Puhna hai khan khai ka ching a, khang hai la kha kan pak khawm a. Ka lungril a lo. Kita hi ang chin chin le pa nang dam sa ka lawm ta la. Ei Pathienin ropuina chang raw se. Vawisun ni hin an puhai hi kan ding naw le in ka hriet a. Hmun hrang hranga hin kan um a. Keini tuhin 2006-a inthawk khan Lungthulien tieng kan kir nawk a. I Christmas hmanga kan fe a, kan hung intang sawng nawk a. Lengkai hin hung um nawk ta lovin kan hung um a. Hi kan tupa hi chawimawia a hung um ni le ka hung um an tawk tak kha mi Pathien remruot a nih. Ka lawm ta lo a. I, khataka kan um vang vang a hi, vawisun ni hin. Zani lai khan hi nga program an siem thu hi ka hei hriet a, amiruokchu a pu khan pe ka nuom le a ti, kei pu a ngai bawk si mi lai in zok a. Nangni kan nang inla ei puhai le a ti a. Pu Bill hmei hai le kan phun tlang a. I lawm ka hei pek pek a. Kan tupa hi an chuk chuk po po khan hril kim lo hi a tam taluo. Anni mimal nuna khawm a tam, insunga khawm a tam. Nu le pa han min si e, ya min lang lama um hai chun hre ngai ta lo nei um ti khawm. Inthim la la, in lut zing zing maw. I, mei hai, an ti ang khan, chawk thei lo, thu beng a pua sem a, insil ding le, khai sung ding le, ei insiem a, ha ding insawp a, le sil sung nan khai lo en la, ei inti a, chunga, ei thum naw, a hu hai, la pa hak sung hai, khawm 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 ka u hai, hu pa hin, an nau hai, an kawlna ding hin, thil na tha kan seng a, an puhai hin chu, khawm seng khawm kan nei ta, an ni lo ka Pathien malsawmna. Hi ang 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 bang hi, vawisun ni hin kan lawm ta, zet thaw thei le ding thei kan nei naw. Ana chu, hun hang insiltir kan nuom a. Ana ding laia, ei thaw dan hi, kei a dang ang nu bak chun, mi thi ni ve hin Thangsuo puon hai dan hi ei khum hlak a. Vawisun ruok chu Thangsuo puon mi thina inkhum lo in chawimawina kan hung tir ding a, kan tir ding ni raw se. I ka unu le bel ka hung sien la, a pu hai tir kan ti. Chun kan siltir zo le kan hung kan tir raw se. A hmasa te lo chu ka ti, kei khawm thil nuom chu ka ve khawp el a. Vawisuna kita puhai ra kei chu an tupa ka nih. Vawisun insil te ngai po po in tupa kan ti hi. Min he ngai lo a, ka me lo in chik lo. Pawmawia um el va ni Bungpui va pui ni mana pa la thak pa, pa la thak pa Bungpui ka nia. Hi ka chu kan nuom tak ni khat kan hi ka pi lo chawpui Khawmawia um a mi thi le inzawmin. Chu chu mi lai mi thil ngam naw lei khan a la hung suok a kan hmu a khan thil um dan mi thil pek a ei lo um ta lo pi Pathien zara ram lo ka sim lo ka tia. Chu le kha mi khan an zara ka hmu a sen ding le tum pek bawk a. Ka lawmpui em em a hi, Hmingthangsei chun mi hre chieng naw ni, i nu chun mi hre chieng ta, i pa khawm chun ka pu sung khawm, vawisun in dam sien la, zan khawm an kan inphone a. Ka pu Malsawm dam sien la chu, la to insam rawh, sien khawm ṭha rawh ka ti ding a na, ka ti a. Chun ka pu sung a dam bawk sien la, ka ti a. Chuongchun ka lawmpui khawp el a, vawisun in Assistant Commandant chau ni lo Pathien a hma thu sien la, a hringna sukseiin, malsawmin hmutui sien la, Commandant chan chung pei, upgrade pei dingin, kei an tupa Lalthangpal Lungpui hin ka ditsakna kan hlan a nih a. Chuong khela hi, ka lawm le inruol ruol chun ka nu hi a dam naw a, kan vei. Mi kan pahnia hung ding a ti kan nia, vawisun in ka pi Hnemzo a mi ṭhangpuitu in hung sien la, i zo a, Ruthi le Zoluong kan nuom a. Ka pi, ka pu Sawm um ta naw sien la, ka pi Lalpuichawng hung ni pek sien la, Hmingthangsei le, Chu chu an pahni ka pi hnem lo um ṭhangpui sien la, chawimawina puon hi ka thaw thei tawh. Chun pakhat nuhmei a nei ding a ni khawma, mi theinghil naw ding. Saring zuortu ding ka nih. Chu chu in tupa vawisun ka pu Manipur-a ka chawina um naw. Chun nakie khan rila class 10 in chu e tuta sin bukan. Ka pa'n, ka thaw zo naw ri hmu hmasa tak a ti a nih, a ti a. Ka pu sawm a um ta naw, i nu thu yo in an ta. Chuleiin chun i nu, nuhmei khawm a si ṭha um thei, i nu thu thu awina malsawmna ni a tih. Ti chu ka beiseina le ka ditsakna kan hril a nih. Le ka pi hnena hung suok pek sien la, an nupa. Hmingthangsei le, ka pi la chun, pi la si la la kan. Lai kan. Lawmpuina, kaisang lawmpuina. Negative sien la, kei pa ka ni le, pa in ka ram lak hmasa ding a nih. Hmingthangsei a pa hi Lalmalsawm Singh a ti a. Kan chin tiang pa pansak panthara um, a hming a thil lo fa, lo dawn khat lak kan nih. Lalmalsawm hin a chanchin a ka hril hle a. Lalmalsawm a ngaizawng hai ring naw ka nei naw. Ngaizawng ka nei chun ka ngaizawng hai Lalmalsawm in ring naw nei naw. Chuong ang khawpa lo inpawl nel, lo inthawk kan ni a. Chau chun lo taksa ding a khawm tu mi dang lo unau kan ni bawk a. Chau chun lo in pansak panthang kan inkhawm, an in le kan in inkarin lam a um a. Chi te chau. Chu chu kan kara um a nih. Chuong khawpa in innei ni bawk, sungkhat ni bawk, ruol ṭha ni bawk, chuong chu Lalmalsawm le kan inlaichin dan ka hril ni sien la. Chu khela chu tuhin pa double ka na. Ka unaupa Lalmalsawm kha, chu ti mi lo lawisan ta sien la khawm. Anni in hi thusie thuṭha um sien la, a riaktu ding le bawzuitu ding chu ka nih. Lungthulien a um lai khawm kan ina thusie thuṭha a um chun, Lalmalsawma pa, kei ni u kan ti hlak a, kan u hram kha, thusie thuṭha iengkim, mawphurtu le, reltu le, lienkaitu na. Chu ram bawk chun an ina khawm, rel ding thaw ding ieng um sien la, buoipui le lo thaw laktu, mawphurna lo la laktu kha, ka pa ni ti kha, ka hril sa ni sien la. Chu khela pa double ka ni nawkna chu, Hmingthangsei hin ka naupa hi chu nung zawl in hung man nawk hlak a. Chuleiin chun pa double ka nih ti kha ka hril ni sien la. Chun Hmingthangsei hai reng hi a pa hin awl ai taka a chawm chun naw nih. A pa hin lungthulien a um lai khawm khan thir sut hlak a. Lo sin a thaw naw thir sut a. Chu chun a nauhai a enkawl a nih. Lungthulien a um lai chau khawm ni loin, Churachandpur-a hung um, hung kai khawm khan, Muolvaiphei-a field sak lai san a um a, thir sutin a nauhai a enkawl a chawm a nih ti kha, ka la hril sa ni raw se. Vawisunin lawmum ka ti bek bek a, ka naupa double, Hmingthangsei hi Assistant Commanding ka ti a, Lalpa ka duh ni Lalpa hi lawmum. Pathien chunga lawmthu kan hril ni raw se. Hma thei pei ang Lalpan hma ṭhuoi sien la, Assistant Commanding chau ni lo khawmin, hma thei pei a Lalpan taksa le thlarau malsawmna tam takin dawng tir sien tiin ditsakna kan inhlan bawk a nih. Vawisun hin kan naupa hi a lawm, Commanding, Assistant Commanding a kai, kan lawmpui em, kan lawmzie suklangna dingin ka tan hung sien la, Hmar laia, Hmar Thangsuokna ei ngai kha, ei hril kha kha, hang insil, puon hang insil tir hi kan nuom a nih. A thei chun a nu le ni ngai sien la, pahai chun naw hnunga, nauhai kei keitu, kan monu, Lalpuichawng khawm, Lalpan taksa le thlarau malsawmin ṭhuoi umpui sien la, umpui sien. Hma thei pei Lalpan taksa le thlarau malsawmin ṭhuoi pei raw se tiin ditsakna kan inhlan a nih. A hlawtlingna kan lawm khawp el a. Kei khawm hun dang a um ka ni leiin kan inhriet khawp el khawp el a. A hlawtlingna chang khan ka zuk thawn a. Lawmthu ka zuk hril a. Tuta ka sum a sawm deuh te ni a ti ni. A ti chun, tuta chu mipui hopin lawmna siem inla, kei khawm August in thawng sawm deuh te a ka ti a. Chu ka hung sawm tung ka kan inhriet khawp el a. Tuta a hung hmang ve ka hung sawm ve ni lai in ka hung tum ve zo ne, ka hung sipui a chang ve zo ka nia. Chu ka hung sawm kha, kan inhriet khawp deuh a. Lawm ding le kha, lawm ding le kha min pe khan ka hriet ve zo ka zuk phone te. Chu ni chun ka ruot a, in hung thang ve le ni te a. Chu ka hriet ve zo le ve zo. Zani hmasa khan ka hriet ve zo ni chu. Ka hung tumna khan ni lai ni a hung tum ve zo ka ni le. Hi kan naupa hi, ama ta ding chun kei hi a pate ding ka nia. Kan naupa hi a hlawtling le kan lawm, kan nupa. Chuong kawng hi a puon. A sil te kan nupa tun. Sil te kan dam kan hmang zo ni raw se. Vawisun kan unaupa tlangval harsatna le rinumna inseng ruol lo kal taka hlawtlingna ropui tak ang chu keini kan ti khawma lungril takin kan lawm a nih. Vawisun le Martin ve khawm hi le ka ropui dan le insang lem a hung tlung kai pei pei dingin Pathienin hma ṭhuoi pei sien la tiin ditsakna kan hlan a nih. Kan lawmpui tak zet a nih ti kan suklang laiin vawisun hin keini khawm chawimawina puon insiltir ve kan nuom a, ka ruol hung sien la, a khak ni lo kan nu le nu ni ve kan sien la hi laiin kan siltir ve kan ta chu kan hmang a nih. hin mi hril lo an ni thei a, kei hi Hmingthangsei a ruolpa, Bethlehem Veng-a um ka na. Zuk zep sa bak ka nuom chu. Ama le inang deu, an condition inang deu, mi pahni ka childhood friend an ni a. Pakhat chu ITI kuoma Mizoram mi umsan, mi umsan ta, Bethlehem Veng-a um hlak a. A hming chu Dongmuan a na. Chu chu pakhat nawkna chu tuta Hmingthangsei vawisuna Assistant Commandant hlawtlingna ei lawm hi na. Pakhat pa chu zuk hril sei mat lang, ama chu tuta vawisuna ei lawm ang deu, ama khom harsa taka ka hmu ṭan a na, ka zuk zep sa na san chu, kei ka experience a, naupang te an ni laia ka lo inpawl tak kan ni le, an ni, an nu sei na, ni khi ta, ei ṭanna ding laia, ei sak, Zonita lo sak, Zonita lo sak, Ek Duran Binti kha ang sak ka maw, kha la thu le kan, ka lungrila ka zuk kei man sina. Tuta Hmingthangsei hai, tuta kan ruolpa pakhat chu, ama chu hri tho a ta, Lalboi kan ti hlak a, chuong hai pahni chu. An hung sei ding na hin ka zuk kei khop sina, ka lungril hai, vawisun ka hawn na se, a sik ding char char a. Chu chu, an hlawtlingna hi, Hmingthangsei hlawtlingna hi, vawisun hin ka lawmpui em em a, kei khom ka hlawtling angin kan ngai. Chun kan common-na tak pakhat chu hril nawk lang, kei khom thawkna site ka nei ve a, constable ka na, IRB ka thawk a, ka thawk hin, ka class 10 hung ka la pass ve naw a kei khom. Hmingthangsei na khi ta hung hril ang deu khan, exam, school khom inkai ta loin, kha khan exam hai ka pek ve thei naw a, na khi ta hung hril ang deu khan ka thaw ve tawt tawt a, ana chu ama ka hlawtling lem dei ta, kei chu ka give up ta lei khan ka hlawtling ta naw nih. Vawisun hin Hmingthangsei hi ka lunglai huk taka ka lawmpui zie suklang ngai hi pu hi un bing ka ta. Vawisun hin ka nuhmei le ka nauhai le ka nuhmei chu, ka naute hai, tu la dan an ngai lei, tu la min umsan a, kei ka kha ding mi sil tir ka lawm e. Awle, vawisun huna hi kan ruolpa tlangval Hmingthangsei hin tumru tak le taima taka Assistant Commandant a sul dawk hi keini a batchmate hai class 10, Douglas Memorial High School, 2005 le 2006 batch hai chun kan lawmpui tak zet a nih ti chu ka hei puong a. Hieng ang hlawtlingna ditum tak a zuk nei hi keini classmate hai chun kan suong em em a. Chun keini kan classmate Pathien malsawmna nasa takin kan dawng a. Sawrkar tieng pang khom ni sien la, hi army tieng ni sien la, a lu lo tieng pang hi an ni deu pang a. Chu chu bakah doctor khom iemani zat kan um a, mission tieng pang ni sien la, pastor, reverend hai khom iemani zat kan hei um hi, hi kan lawm em em a. Vawisun ni hin keini a classmate hai hin kan thei tawk chawimawina tiin, chawimawina puon hung insiltir kan ta chun, chawimawina thuziek kan hung inhlan tawk ding a nih. Hi lai hin kan ruolhai kan hung suk pek hai sien la, a um phawt kha, a um tak phawt kha hi lai hung suk pek hai sien la, chawimawina thuziek kan inhlan ding, kim lang lai hung nei ka tih. Tlangval Hmingthangsei, son of Late Lalmalsawm Silte, Central Armed Police Force in a huoihawtna hnuoia Border Security Force-a Assistant Commandant sin ditum tak i hmu hi kan suong chein kan lawmpui tak zet che, kan lawmpui zie che suklangnain hi chawimawina thuziek hi kan inhlan che. Ram ta dinga pasalṭha le um ni pei dingin kan ditsak che. Presented by Douglas Memorial High School, Class of 2005 and 2006. Hun, tuin inhlanna nei kan ta chuong chun hun kan hmang zo ding a nih. lem, tlangval lai meua officer hang inthei kai chu kan sungin kan lawmpui khawp el a, kan lawmzie suklang ngei, hang suok un ngei, siltir kan lawm a, ruolnu ka hung sin la, kan lawmpuizie suklang ngei, hang suok un. An nu ka hung sa ha sin la, an nu le pa. Kan te. Keini, Tipaimukh Khuolṭha Society kan inti a. Tipaimukh khuo chau ni lovin, Hmarbiel, hieng ka ti. Hmarbiel, Tipaimukh constituency sunga mihai, ruol lai ram tin ram tanga umin, ruolṭha kan insiem a. Chutaka chun, vawisuna a sin kai sa, ei lawm mek. Hmingthangsei a nu, U Lalpui khawm hi kan member a lo ni ve a. Vawisun hin kan lawmpui em em a, a nuhai hin hang ding ka ti. Kan lawmzie suklangnain, thilpek chite hang nei ve kan nuom a. A nu le hi lai hi mi hung ngir pek hai sien la. Vawisun hin kan mi ruolṭhahai kan hung kim thei naw a. A hung hai po kha hung suok inla, chibai bukna le kan ta chun nu kan ni angin kan naupa le kan ruolnu la lo pui bawk kan ta, chu chun kan hung hmang zo ni chun a nih. Hung ro le. Kan renga hung kim kan nuom a, harsatna neu neu kan lo um leiin kan hung kim thei naw a. Ropui naw sien la khawm, kan thei tawk kan hung hlan ve ding. Lawm e, Pathien ropuina chang vawng vawng raw se. Ni kha ka han nei ka ta, ni ba ni ka lo ka tia. Vawisun nia, hin ang na, sa tu, Pathien, hieng chen chen tu kai tu, sing ni ma rai, ka pa ni lo sawm ni, a la ta Pathien lai, ka pa ni. Vawisun ni, na ai ko ti ta. Result suoka inthawkin kan inkhawm zel. Tulai inthawka course hi kha harsatna, mihriem ringnun tina an ni a, ei ni pasal kha khai hmang thei ni naw a. Nau ṭha tak a pa um ta naw sien la khawm, pa bo a, nau enkawl dingin Lalpan a inthawk a ni ti kha pawh ni, lo thawk tu sin ka nuom a. Ṭap ṭap lo a, pui ni le khawm kan ka lawm ve bawk a. A hung ṭap rel ni aw ka ti a. Vawisun hin ni mai a, ni lawm a um a ropui ka ti. Tuisika inthawka la suoktu le, vawisun chena hi ang le hmuna inthuttu. Pathien ropuina thu kei khawm, ka naupa hi chawimawi tlaka siemtu Pathien ropui le chawimawina puon ei inlan ve ka ti. Ka naupa Hmingthangsei a pa hai, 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 ka nau hai sien la khawm, ama hi ngak a sawm ropui tak ni ang, a ropui ka ti khawp el a. An chu dan kan kan ngai tu ni ang reng ni, kham ni khawm a lam. Tui naw sien la khawm, ama taimakna Pathien ni kim pek a, Pathien tak na chu nang. Na, pai ve, na, re, sa, sa, kan, ropui kan, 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 le, chang mai, ba, re, pai, te, ngan, sa, sa, kan, tu, he. Ba, ai, ai, sa, ba, bo. Ni, ba, ni, ba, ni, sa, ba, na. Bo, ni, sa, na, ni, sa, ta. A sin thaw na kai a, ba, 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 sa, zui, pe. Ba, sin, ba, ni, sa, kai, chong, in. Ba, bo, ni, ba, Pathien, ni, ba, la. Malsawmna le, ma pha taksa ngei thei pei dinga, malsawm dingin. Vawisun hin Pathien thu a danglam taka ei dawng a. Keini hi ka ruolnu ka nuhmei Hmingthangsei hai, Hmingthangsei a pa hai, naupang tak a na. Kan innei khawm hin nu le pa nei ta lo a na. Hi Hmingthangsei a nu le pa kuoma inthawk hin, ina inthawk hin, kan innei a na. Chuleiin Hmingthangsei nu hi, nu changchang, puitling takin thil lo thaw a. Kan lo em a. Chu chau chu ni lo, Hmingthangsei Pathienin a ṭhuoi a, harsatna ruol le beidongna chi dang dang, thimpui sa tak angin fe hlak sien la khawm, vawisun lungngai hnung lawmin Lal ropui hma ti ang el, chuong po po ti lai changin lawm taka hun hang hmang thei a ei um el kan lawm em a. Chun kan innei hnung, pastor-a kan um hnung khawm hin, voi khat Muolvaiphei inthawkin Bible kan training zo an mi zuk transfer a, Lungthulien kan zuk posting a. Chu chu Lungthulien hin khang lai ei pei dan chun mi zuk posting chawr a, pastor station-a khan quarter a um a um naw, ei ngaisak mang, quarter um lo kan hei fe chawt a, zuk bel ding dang bek bek khawm um naw le. Mi tam tak hai chun, hi tieng, hi tieng kan inhnuoi dang khawm la, min beng ka lei ta dang, tia hin. Hi kan puhai ta kan lo um lei khan, anni ina hin. Kan hei thawn veng veng a, thla li vel, an ina kan um a. Chuong hun sung khawp khawp chun buoina um lo dun takin an mi enkawl a. Thingtlang iemani chang harsa ve tak ang reng, hme ding khawm vang ve tak a na. Chuong lai chun voi khat lem chu tuibur nga an hung zo a. Tuibur nga kha hme kha chak deu ni ding a, kan nupui nu khan a uhai kuoma tuibur nga an hung zo ran lai khun duh ngei a ti a. An le, anni Hmingthangsei hai pen ama an na, keini pahni le kan u Lalpui hai pahni le chu ko hme tawk ding chu, an sap nikin kan hang, an hang inchau a. Kan hang but del tler tler a, mi him dik del dar dar, hme dar kha kan hang, a ka la, hme hun tawk ve ding a khan mikhuol khan hung a na. Mikhuol kha kan hung ding a na, voituk zing bu kan hung pak ding a na, kan fe hlek pei ding a na. Hung lo sung pei khat lo an ti a. Kha laia keini laia pakhat lem khan chu to ro hi. Ei hme ding hme. Rawn ta lo, rawn ta ni kan lo, an ti ta. A hang thuk bang maw. An harsat ta, an ngai lo ta, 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 kan lo. Rawn char char lai ta, ma. Chu po po chu fe khen hoi sun chu. Aw he, lo fang, lo fang, lo, in duh zat zat lo fang la. Tul le kan lak nawk kal ding le hnunga ding chu. Ti thei ding khawpin sawrkar bu ze, sawrkar bu pang inṭawngpuiin Assistant Commandant hang inziek ta, license ka va fe naw a ti khawma, a hnung le hmaa a vengtu ding la insikhet khawp an ta ti hai lam an lo hei fe na ta, salute lo pe thup thup ding hai le ei zuk ngaituo chu. Civil officer nekin a ni ngei, sipai tieng hi chu ni a ta. An ke lo tek ko thuk thuk an ding hai hi zuk ngaituo chun. Nga pe indai lo. Nga pe indai lo, lau moi moi ding kha. A le hung zet khuk ta le, le, Pathien thu ei nang ropui a. Dawn i ta hai. A ro han lo hai, hla sak thiem min an hung sak hai, u ko ka ei ke mani la na. A ropui ngei, Lalpa a hi, Lalpa mi thaw pek a na, ei mi hmu a ropui a nih. Ha! Kan hril ni sien la, kan nupui nu kan ngir a, han hril ngir chu lo ma. Ana, ka tak tum pei a ta, voi tu ko kan fa, an hril sien le, an thaw sien ta, ka hril ta. Aia ka han hril han. Chuleiin kan lawm dan khawp el a, keini khawm chu khawm seng lo ni khawm a. A Hmingthangsei a na, Lalpui chang. Kan u nu na chu nu chang chang an mi lo ṭawiawmtu le bul mi lo changtu le mi lo te chu a ni leiin. An pahni hi chu kan lawm a. Kan nupui nu kan lo kan ni. A nu hi. Sai se na ni ko. Zu ko khai leng toi leng ti an lem. A nu hi. Ditsakna lem lem met kan te. Ko na del. An plan kan ta. Kan thaw thei tawk, ropui naw khawm a, kun ama leng ve a tam khawp a. Khawp a si. Hmingthangsei hi, hi malsawmna changin a tumruna le hlawtlingna hi ropui kan ti a, ropui naw khawp el hi kan thaw thei tawk a na. Officer le inhme em em, necktie le rumal. Vawisun ni hin kan upa Hmingthangsei, Commandant Officer hai ropui le lawm kan ti pek pek a, keini a pute hai kan sungkuoin chawimawina puon hei hlan ve kan nuom a, a pute hai hung thei naw hai sien la khawm ka ruol mi le hang siltir kan ta, chun kan hmang lo in sien la, Hmingthangsei hi lawmpui um tak hai ni ve pek a, a pa han hung thei lai thawk khan a hmun a ke khan ram thum hmun lo um ta ang khan thil suo a nasa taka a nauhai kha lo chawk ve ta. Tuhin ram tak ka hei ngaituo chu ka khuo khawm a sawt a. Sawm khat a dam lai khan kei tuhin an ti chu ka ni a. Sawm khat a nauhai rawl a mi ti ro a ni a. A nu ti ti ro a ti bawk. A nauhai khan chi ta mi chu an mi ti tak a. Tuhin chu a pa an chawk ta la ni pi tieng pang khan an mi hmu ti ta le ba. A san chu a nu hi kan san ngawi ngawi a lo ni bawk a. Nei chu vawisun ni lawm le ropui kan ti pek pek a. Kan thei tawk chawimawina puon ka monu Diamond le kan. Vawisun hin lawm ka hei ti em em a hi. Chen chen mi thawi hnungtu ei Pathien kuoma ropuina um raw se. Vawisun ei khawm Hmingthangsei ei hang sin ropui taka hmu hi. An ziek kai ka hang ziek khan ka lungrila ram tin ka ngaituo a. Lalpui le kan inphone a, ngaituo lo ding ding ei ngaituo a, ei pahai na ei hriet tawk a. An la dam ni sien la ti ti ram ti ngan ta kan ti a. Amiruokchu ei chan tawk a khan Pathien ei puina lungawi taka um dan kha Pathienin mi tir a tai tai ṭawngṭai a. Hieng chen chen Hmingthangsei a hung tlung thei hi ka ngaituo a, i malsawmna dawng tlak a ni ti hi ama hin i hmu hin kan ti ta. A taima bawk a ama hin. A hang inziek kai, hi ma ka hang ziek chu, a pa le a pa hi kan pahni a lo sin kan thaw kei hi. U Sung kha kum tin zet pai tuin chu ka pe a, chun sawm a le kan pahni hi lo sin kan thaw a ni, tin tin kan pe a ka. Khang lai hun hai dan ka ngaituo a, a naupa hi a nga kum ding dan le te sin chu a lo pahni awm ti aw ka ti a. A chu, kei ni san ka ta po 80 khan, a pa bai chu zok khan kan suok a. Kha kha mar kel ding lut ta lo reng reng kan na, kan san hai ni. Khang lai hun a khan, kei ni har thong ding dang pan hun khan. Tu laia phone um ang hlak in la um lo. An a, ta ni har long khom khan le na khop chun. Ni eng za ma ni pe na. Tu lai hin chu an nai em em, phone in iengkim in hriet tawh a, ei tlung tu zung zung a. Chuong lai chun ni malsawm khom hi sin thaw in nasa taka inhrimin a um a. Haflong kan hung khan kan ruolhaiin in sangpa chu pawl hni za pha ka man len ta, pawl 10 pha kan ta. Forester-in Umrangso sie hei ti hang inchar a wan ta. Kan hang inchar. sa le, a lawm mang naw, a ni dingin a hung lovin a um a, lo sin thaw hin a hung tlan a, ramri kha, ni tina ramri hlak taima a, taima ni leiin. Iemani thaw pek inla kan ti a, kan ruolhai thaw pisa ta an tam ti a. Iem kan thaw pek ding cheu an ti le, silai license mi sem pek ro kan ta, silai license an mi sem pek a. Silchar-a silai ni chawk kan ta, a hung a, ramri la a, a ri ding kan ta, chu mi kap cha dan le, a da ti Pathien ni pek ding a ni ti a. An dan ka ram tin ram dang ka ngaituo a, hi lai, kum 2020 kum khan, 2010 kum khan, hi lai hmun kha hin, 2000 kum khan kan hung suok kai ve ta a, naupanghai khawm in hung lien tawl ta a, anni khawm kum iemani chen hnung khan, Tuithaphai tieng an hung suok ve a, hek in hmun mi zong pek rawh, mi zong pui rawh ta. Khang khan kan in, a upa le khin kan inthawk nasa malsawm ka ngai thei em em a, hieng ang a naupa sin ropui taka hang hmu dan hi. A ropui hi ka ti khawp el a, keini sunga ding chun, kan ngaituo phak lo a na. Keini hi Pathien zarin rongbawltu kan ni le, kan nauhai hi a mak ngei officer ding khawm khan kan la ngaituo reng reng naw a. Thingpui zik sik khan an nauhai lawm a, thingpui zik sik ding tia an lawm a ngen khan keini nupa hi chu kan nauhai hi rongbawltu ding khan kan lungrila khan kan lo sik ve ding a ta. A officer ding khawm khan kan sik tum naw. An ni naw bawk reng a. Hmingthangsei hi a hung ti chu a ropui ka ti a, ka lawm em em a. Shillong-a ka naupa pastor a um lai khan Hmingthangsei hung um ve a. Ka lungrila ka lawm em em na chu ama hi hrisel lovin a hung um a, kan pathumin Christmas hi kan hmang a, Shillong damdawi kan pan a. Ana chu Pathien zara hung ṭha ve. Pathien ṭi mi tak a ni ti hi ka hmu a, Lalpan a ṭhangpui a ni ti pa hi chu ka ti reng a na. A taima bawk, a tumru bawk. Pathien hi a nei ni, Pathien a ṭhangpui. Ei nauhai lekha en chu tir seng seng khawma. Pathien ṭi mi, i taima taka, ringum taka thawtuhai a ṭawn suok an ni pei a. Inchuktir seng seng khawm ṭawn suok lo tam tak an um a. Hmingthangsei hi ang taka ṭawn suok taka a um ni. Lalpa a ṭhangpui a ni ti hi. Lalpa a nei leiin Lalpa a ṭhangpui a ni ti hi ka hmuin, ka lawm em em a, chuleiin chun ama ding ve khawmin kha chen ṭhuoitu pa kha iengtik lai khawm theinghil naw sien la. Ama ding ve khawm Lalpan hi ang chen chen tlung thei dinga a hei dawm sang hi. Lalpa ieng dinga na mi din ding a ni ti khawpa a ṭhuoi tlungtu pa, insangna petu pa theinghil lova a hringnun a hmang ding hin a nupui hin chu chu ka han inchah ni sien la, khawlai hmuna fe sien la khawm Lalpa zara hi kei ka ni ti hi iengtik lai khawm theinghil naw sien la ti hi ka lawm em em a, chu chu ka inchah ni sien la. Chu chu kan thei tawk kha naw sien khawm. Kan naupa hi hun sik sik ve ka ni khan sei a lu le. Ka pa, Thangte, ka lawm em em a, chu tin tin, Pathien ang, tin ang, officer ang, ka lawm tak tak. Ka ruol lai, nu Thangtu Kung an ti a, ka kut en nge, ni. Pathian khawm ina, tin ka en ngei ka pa lai. Ka lawm. Ama maw, ti ko ka. Keini hi female shepherd kan ni naw a chu. WhatsApp group, Zoom group kan ti a. Lungthulien mi, Lungthulien mi chu hmun dang dang a um hai. WhatsApp group kan siem a chu group a chun, dan thienghlim a, pasal nei hai le, mi thienghlim hai. Annawleh ṭhangpui ngai hai, ṭhangpui in kha khan donation, contribution kan nei hlak a. Keini khawm hi kan group a, kan member chanpui, a hlawtlingna a chang hi kan lawmpui hle a. Hi, chairman hi, hung inthung tir ve kan nuom a, kan group a hin kei ka hung ngir a nih. Kan nu te le hung tir ve kan sin a. Kan naupa chen chen Lalpan a ṭangkai a, lawm a, hma kha le khan. Silna nei kan ta, chawimawina pawh. Chu zoa chun a unauhaiin an thaw ding khan an thaw ve ding raw se. Tuhin a pasal um ta naw sien la, ka lo boral ta san ta a ni sien la khawm, an nei, ama, si taka lo enkawl a, lo um ve a ni lei. Harsat naw thu hril naw a, pi le puhai thu inza taka lo enkawltu le lo umpui a, lo chawmtu le a ni leiin a pa khawm hi, puon hang siltu le kan nuom a, hi thu suk sien la. Tuhin ka upa Pu Kim se ta ama khawm. Mai mawk thu le lo mawk a, su kam thu le su kam ma ha, ei tlang rama ei lai khawm a. Ka u doi lo ta naw sien ta khawm, tlang rama ka hmu lai a, ama khawm ka sawr ka kham ti lo a, lo tlan pawl te a ni leiin, hmingin pawl hei pe ve reng reng kan ti a, ama khawm min suk sien ta, puon hang sil pe ve kan. Tuna kan hmaa keini khawma kan lo chen hai an hmel hmu awm khawm kan hmu naw a. Pu Colonel a sunghai ta kan hmu ding. Pu Lalnes Zohai chu a hung an um tawh naw ni. Ruol kum chau. La thei naw sa. Tuhin kan naupang hai, pa tlanna, pa tlanna ni ta. Ko toi. Pu Talisang a hung dingin ei sawm ve nghal a nih. Le kei, lawmthu hrilna hun pek a, mi tak te a pa, a pa ka nih ti chu, a lak chun ka lak thaw ni sien la. Vawisun hin a pa a, pa um ta naw ni, a pa a, thil ka na. Tuta ei ngaithlak ta inzawt tam tak um. Rinumna le harsatna takna ruoma um ta loa, chel zuia, hieng ang lawmna siem thei dinga Assistant Commandant chen ṭhuoi hnungtu ei Pathien hmasa takin lawmthu kan hril ni sien la. Inzawt ding tam tak ding ka hriet pei a, ana lawmthu hril ding ka ni leiin inzawt ka nawng ka ta. Mitthli tlakna khawp inzawt ding ka hriet pei a, ka zawlpa chanchin hi. A hmasa takin pa aiawin Hmingthangsei chunga lawmthu lang hril ka nuom a. Insungin sipai a hung ṭan hin kan harsatna tam tak an tuok a. A pa el ni loin a u a chung taka mi a hung ṭhen a. Upahai ni danin harsatna an tuok tak tak chu uipui chau ko thawi thei nei, uipui chu le ka tua an ti tak a. Chuong ang khawpa mi ti sim ni khawp hiel a, ngir hun an ngir lai khawma sipai hmuna hung sawn loin, a pa ruong hung thak lo ding ni sien la khawm hung sawn chuong loin, tumru takin Pathien ringsanin, a sinna ringum takin an chel det leiin, hieng chen chen tlung thei a hang hung hi a patling ka ti a, Hmingthangsei chunga hin lawmthu kan hril tak zet a. Insung kei ngirna ding le an harsatna po po pumpel thei ding khawpa nau tum kan hang nei hi lawmthu kan ti tak zet a. Hmingthangsei chunga hin lawmthu kan hril ni sien la. Liem ta po po a lung mi ti tak hai kha tawp ta sien la. Tuta inthawkin lawmna inthlak thleng ta sien la. Nuhmei a hung nei a ni khawma, a nu sukṭaptu ding nuhmei nei naw sien la, a nu lawmna siemtu ding nuhmei nei sien la, a nu hi suknui ta sien la, kan nuom bawk a nih ti chu kan hril ni sien la. Le vawisun ei program hi mawrin chawm taka tuta kar Thawleni zan laia kha buotsai a ni leiin, vawisun nia hi lai hmuna naupang hman naw le far le tu le te, hi lai lawmna chang ding awm tam tak el um hai kan hang hril kim seng naw a. Chuonghai po po chu an keini kan hunin a dai naw le kan lo hril naw a, kan hril hmai hai a an lo um a ni khawma. Chuonghai chunga chu lawmthu hril hmain thupha ka la tawi ni sien la. Kan harsatna ni le kan beidawng ni, kan ṭam ni a kan mitthli mi ruol pektuhai, hriet ṭha lai hang ni, kan hang hriet hman ta naw hai ni, pawi kan ti le a, hmalam kan ti le a, an mi lo tir khawm a ni khawma, awm kan inti a, kan chu mawrin ṭawng ta. Kar thar hang ti dingin program hang siem ding khan kan hang ti khan, a u Bethlehem zin ding a hung ni ta bawk. Chun a sipai chanpuihai, kar thara hung fe liem el ding iemani zat an um ta bawk leiin, tuta Inrinni hi hun awl remchang tak nia kan ngai leiin kan nawk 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 a nih a. Chuong kara vawisun nia, maka chang ding awm, tu le te, pi le puhai, lawmna nia, ruoi kil ding awm tak tak, ei hril hman ta naw le, ei hriet chel dam lo hmai po po chunga kan thupha lo chawi ni sien la. Chu khela vawisun huna, hi lai program buoipui taka hmang dinga, hun poimaw le ṭha tam tak hun sengtu le, chawimawina thilpek inhlantu le lawmthu hrila, infuina thuchah mi hmang pektuhai po po chunga, keini sungkuo hin lawm um kan hang ti tak zet a, chunga lawmthu kan hang hril ni sien la. Pastor hai ni sien la, hun hawng ṭawngṭaina, hun naw le, ei program buoipui tak hmang thei dinga conduct-tu le, chawimawina hla inhlantuhai po po chung khan lawm um kan hang ti a. Thilpek lo tlak, Pathien zara kan ngirhmun renga thilpek dawng tlak ni lo inla khawm, Pathien zara thilpek dawng tlak a, Pathienin a mi siemna leia, u le nau hmangaitu le thilpek mi petuhai po po, chawimawina mi hlantuhai po po chunga khan lawmthu kan hang hril tak zet a. Vawisun hin hril ding tam tak a um, lawmthu hrilna ding hi. Harsatna hmuna inthawka, beidongna hmuna inthawka, mi pantu le, kan thi ni le, kan beidong ni hunhaia, mihai po po kha kan theinghil naw a. Amiruokchu vawisun ni program morin chawm tak leiin, ei hril tum naw a ni ti kha, ei la, a vel a velin ei la hril naw ni sien la. Vawisun hin hunghai po po kha kan lawm tak zet cheu a. Fe hung hman nawhai khawm kha, kan lawm tak zet a nih. Hmingthangsei chunga, certificate lak dinga harsatna tam tak pal tlanga, road hnuoia fetuhai dam, annawleh office-a lo bawzuituhai dam, khang po pohai kan hming kha hang suk naw inla khawm, kan hming chen chen kan phak theina ding le, mi kan hang ve theina dinga hung rawltuhai vawisun ni an hmel inlang kim naw sien la khawm, an chunga lawmthu kan hril tak zet a nih a. Le vawisun hin hieng lai hmuna lawmna buoipui taka program hmang thei dinga mi hung puitu le mi hung awptuhai po po hi ei program khel tienga ei renga lawmna ruoi hang kil dinga ei hang buotsai hin tukhawm fe lem el loa chang sen dingin kan fiel tak meuh cheu a nih. Le tawp taka hi chen mi ṭhuoia lawmna program khawm mi hmang zo tirtu ei Pathien chunga lawmthu ka la hril nawn nawk a nih. Le ka lawm e. Ei hla hmasa dingin A hmaia ka chawl in ti hla sakin mipui lo ngai ei tih. Zo chara mi tawk ṭawngṭai ka rel in kan ngai lal hi lo ngai ei tih ka ta chu chu ei program hi suk tawk ding a nih. Hmingthangsei, Assistant Commandant, BSF-a a tling, an ziek kai lawmna program indonga um khawm chu ṭha takin khawmuol thu a dam, hi le mang thu, daring ran, daring khat le mi chawkbuoi theituhai mi dam pekin program a hma tiemin an sawm chen min zo hril le tel ta. Hieng chen mi ṭhuoitu nangin a Lalpa lawmthu kan hril che a nih. An naupang lai dam, an chin lai an thawk a, an khawsak peina kan thlir kir hin, vawisun hin i thil thaw, i thil mak thaw, i kut ṭha, ṭhuoitu ropui, Pathien ṭha i ni zie mi suklang pek hai kan thlirin mak tiin, hieng chen lawm lawm hi kan chan ding, kan nina ding khawma kan ngai lo nangin i mi hlawtlingtir a, mi changtir a nih ti kan hriet a. Nangma lei liu liu a na, Lalpa ropuina le chawimawina i kuoma inhlanin lawmthu kan hril thar che a nih. Chu lawmna le zawmin hi hun hlu tak el, mi ngaina puitu, mi hmangaituhai hmel tak tak i mi hmutir a, chuonghai le buhai, hmehai fa a dawn tlang dingin buotsaiin a um a na. Chuong khawm chu hlim taka fa a dawn a, kan taksa ta ding khawma hratna thar, hriselna thar kan nei theina dinga damdawi ṭha tak inchangtir a, mal mi sawma mi sukthienghlim pek dingin i kut thienghlima kan inhlan che a nih. Hma tienga kan hma ṭhuoi tharin, i zangai lunginsietna kan chunga hmu thei le hmu thei loa i mi dawng thar tir pei dingin, sandamtu ropui kan Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen.